Leilet gate an kham a hmaan. Kan buai lo. An ruat pei cu Victoria Victoria ah feh thei lo ding in tla an thinlung ah an ruat pei cu. Pu ruati tam le leilet lamzin hi zawh tlak si lo, motor tla, motorcycle tla feh tlak si lo. Hina Farkawn zin ah meeting kan feh thotho, tu tla kan feh thotho. Iang an nih khammi ah iang hmanh buainak kan nei lo. Anmah sawn tu kha kan kham thei. Cun pakhat nan sut lo pang ah ka hei bet ding. Biakawk an duh lo. Biakawk duh le cu puite kha tong nawn hlah seh online ah. Online ah ka tong an duh lo le anmah kha tong hmaisa hlah seh. Ni huatnak thu lawnglawng online ah an post i khami tikah hi chiat maw thil hmaan maw rel suak a ṭul. Rewak an duh le cu anmah tla ṭong hlah seh. Kei tla ṭong tirin duh lo le anmah ṭong hlah seh. Cunaah biakawk an duh lo an ti. CNA, CNO, CNDF zia cu kan thei tuk. Kum li, kum nga a lut thang. Biakawk an duh le tu i hmai an ra normi kha dungah an bek sal a ṭul a hlan vekin. Cumi si lo le cu hmai an nor le kan nor sal ding hmai ah. Ralkap thawn paltang in tum le khakha cu buainak an hawl ah kan ruat ding. Ralkap thazaang thawn paltlang in ra tum i hmai in ra nor le kan nih tla hmai kan nor ding. Kha ruangah anmah par ah a muṭi si anmah nih remawk an duh lo i Chin miphun sungah tribal war an suakter duh si le cu hmai in ra nor vivo ko ding. Kan nih cu Lailenpi vekin kan kian lo ding. Hualngo nih ramdang kan nei lo. Hualngo ram lawng kan nei. Kan mipi tla ral an zam lo ding. Tu ah kan mipi pawl nih tla an thinlung ah hliamnak pi a um zo. A tam tuk zo. Voi khat te hman HPO Hualngo CDF Hualngo ram nih CNO CNDF Falam ram sungah iang hman tuah sualmi le iang hman va fawlmi tuni tiang pakhat hman kan nei lo. Leilet keih kha pu an in kham hna ti bantuk kha rak si a hlan kha a luancia zarh hnih zarh thum kha nihin ni tiang an in kham hna maw? Mah leilet keih kha zei ruang dah an in kham hna? An in thlah cang hna maw? Mah keih kha tah an la maw ti te kha vun kan fianter ta rih law zei paoh si khum ah. Oh, leilet gate hi tuni tiang an kham ko. An kham ko. Hihi kan anmah nih cu kanmah inn khamnak ah maw an ruat ka thei lo. I Dika sawn cu CNF CNA an feh an tlungnak tham mi ah bik ka zum. Ya ti le anmah ruat dan ah cu CNA in sitku an ra ding kha an kham duh ruangah si ding ka zum i a ṭangkai lo nasa. Khami an kham le kham tuartu ding sawn cu anmah sawn si. Ya ti le Kawlram sung Myanmar ram sung i a ummi ṭawhlan i uksu pawl hmuahhmuah an thil pawimawhmi iangkim an lak an tlung an fehnak lamzin sawn kha kan si. Anmah CNO tla siseh CB pawl tla yik kha khe iangkim an laknak lamzin kha kanmah hnen si. Tu cu fur a si thlang. Ruahti a lian thlang, Ṭio tiva a lian thlang. Ṭio tiva a lian thlang tikah kanmah ram Hualngo ram loin zianghman a lut thei lo sawn. Tuni tiang cu anmah ralkap ti lo cu lennet thawn i a fe ding ti lo cu kan kham hri lo. Annih vekin kan kham hri lo. I leilet gate an khammi cu Victoria Chinlung ummi i Chinland Council CNF CNA hrangah Ri le ṭio ah pawimawh an laknak lamzin an kham sawn si. Kannih hrangah cu zianghman a poi lo. Kham theitu sawn kan si sawn. Kan kham thei sawn. Kanmah sawn nih. Zianghman hman fe lo dingin kan kham thei sawn. I CNF CNA an kham sawnmi si. Annih an ruat dan ah cu sitku ra ding kan kham ding tla an ti pang ding i kannih le ṭamhali um tlang kan si. Cu lawng si loin mitu i uniform kan hawlnak uniform Uniform kan hawlmi tla kha ṭamali hrang lawng si lo. Hi lam ah January thla ihsin CNA ralkap tampi hi lam ah ṭhawn ciami kan nei. Operation pakhat ruangah. Sitku pu le pu lo kha cu thudang ah ret sehla tuah hrawn lo CNA pakhat man an um lo. CDF Hualngo ram lawng kan um. Nain front line lo ah CNA tam tuk an um. Ṭio le Rih kilvengtu tla kanmah kan kilven a ṭul lo. CNA nih an kil. Nain cu ruangah ukchuk i an fehpi si lo. A kham theitu sawn cu kanmah kan si. Khakha an theithiam lo sawn si. Ya ti le CNO hruaitu tete hi Ka fale rual tete an si. Tongkam sia zetzet in ka hming lam in tla thu an rel. Misual ah in ret. Tu ni tiang hin CNO, CNDF par ah keimah pumpak in yang si an lungawi lonak kan tuah. Ka tuah dah. Khakha ka sut duh zet. Misual ah in suah. Falam ram ṭhenṭhektu an ti. Falam ram kan ṭhenṭhek lo. Falam ram ṭhenṭhektu cu CNO, CNDF sawn an si. Leilet gate an kham, a hmaan. Kan buai lo. An ruat pei cu Victoria Victoria ah fe thei lo ding in tla an thinlung ah an ruat pei cu. Hur ruati tam le lei le lamzin hi zawh tlak si lo, motor tla, motorcycle tla fe tlak si lo. Hina Farkon zin ah meeting kan fe tho tho tu tla kan fe tho tho. Yang an nih kham mi ah yang hman buainak kan nei lo. Anmah sawn tu kha kan kham thei. Cun pakhat nan sut lo pang ah ka hei bet ding. Biakawk an duh lo. Biakawk duh le cu puite kha tong nawn hlah seh online ah. Online ah ka tong an duh lo le anmah kha tong hmaisa hlah seh. Ni huatnak thu lawnglawng online ah an post i khami tikah thisen chiat maw thil hmaan maw rel suak a ṭul. Rewak an duh le cu anmah tla tong hlah seh. Kei tla tong tirin duh lo le anmah tong hlah seh. Cunaah biakawk an duh lo an ti. CNA, CNO, CNDF zia cu kan thei tuk. Kum li, kum nga a lut thang. Biakawk an duh le tu i hmai an ra normi kha dungah an bek sal a ṭul a hlan vekin. Cumi si lo le cu hmai an nor le kan nor sal ding hmai ah. Ralkap ṭuan paltang in tum le khakha cu buainak an hawl ah kan ruat ding. Ralkap thazaang thawn paltlang in ra tum i hmai in ra nor le kan nih tla hmai kan nor ding. Kha ruangah anmah par ah a muṭi si. Anmah nih remawk an duh lo i Chin miphun sungah tribal war an suakter duh si le cu hmai in ra nor vivo ko ding. Kannih cu Lailenpi vekin kan kian lo ding. Hualngo nih ramdang kan nei lo. Hualngo ram lawng kan nei. Kan mipi tla ral an zam lo ding. Tu ah kan mipi pawl nih tla an thinlung ah hliamnak pi a um zo. A tam tuk zo. Voi khat te hmanh HPO Hualngo CDF Hualngo ram nih CNO CNDF Falam ram sungah iang hmanh tuah sualmi le iang hmanh va fawlmi tuni tiang pakhat hmanh kan nei lo. Annih cu ramdang i ummi an pastor pawl tiangtiang in Hualngo ram tibuai ding lawng kha an thinlung ah a um. Khakha tuan tuk in kum hnih kum thum liam ta in HPO CDF Hualngo ram nih fiang tuk in a rak hmu cia ruangah kan pinsin ciami si ti kha kei rel tel duh ka lungawi.